Երիտասարդներն են, ըսենք, ապագան եւ պէտք է երիտասարդներուն վրայ շեշտը դնենք։ Մենք, հիմնարկութիւնը Կիւլպէնկեանի նամակագրութիւնը ունի, պարոն Կիւլպէնկեանի, Գալուստ Կիւլպէնկեանի նամակագրութիւնը ունի։ 1920-ական թուականներէն, 22 կամ 23, չեմ յիշեր, 20-ական թուականներուն Near East Fund-ը, այն ժամանակ որ հայ որբերուն համար մեծ գումարներ կը հաւաքէր, Կիւլպէնկեանին դիմած է։ Կիւլպէնկեանը ըսած է 100,000 դոլար կամ pound sterling, կարծեմ, խոստացած է կամ դոլար, ինչեւէ, կարեւոր չէ, այն ժամանակուայ 100,000-ը, ըսած է անպայմանով, որ այս հայ փախստականները, refugee-ները, իրենց պիտի հաստատէք երկիրներու մէջ, որ ապագայ կրնան կերտել։ Եւ այդ երկիրները Միջին Արեւելքը չեն։ 1920-ական թուականին մարդը տեսած է, թէ ինչ ուղղութեամբ կ'երթայ կոր այս շրջանը։ Եւ կը նշէր երկիրներ, Ամերիկաները, Հիւսիսային Ափրիկէ նոյնիսկ, եւ երկու անգամ, երկու նամակ ունինք այսպէս, որ տնօրէնին կը գրէ, Near East Foundation-ին կամ Relief-ի, այն ատեն Near East Relief էր անունը, ըսելով, որ մի մոռնաք, որ իմ 100,000 դոլարս հիմնուած է այն պայմանին վրայ, որ դուք հայ գաղթականները պիտի տեղափոխէք երկիրներու մէջ, որ ապագայ կրնան կերտել։ So, այսինքն, ցաւալի նիւթ մըն է, չենք սիրեր խօսիլ այս մասին, որովհետեւ այդ հարստութիւնը ունինք, այդ համայնքը ունինք հոն, բայց պէտք է նաեւ հաշտուինք այն իրականութեան, որ Սփիւռքը միշտ կը փոխուի, տեղաշարժ կ'ըլլայ, ընդհանրապէս դէպի արեւմուտք գացած է Սփիւռքը, Միջին Արեւելքէն դէպի արեւմուտք գացած է, մենք ատոր օրինակներն ենք, եւ ասի պիտի դժբախտաբար շարունակուի։ Միջին Արեւելքի դէպքերը ցոյց կու տան, որ ասիկա պիտի շարունակուի։ Եւ եթէ ասի պիտի շարունակուի, այն ատեն որ, բայց այնքան ատեն որ հոն հայ կայ, Կիւլպէնկեան հիմնարկութիւնը այդ համայնքին հետ կը գործակցի, կ'աշխատի, օժանդակութիւն կը ղրկէ, կ'ամրապնդէ, Աստուած չընէ մարդասիրական բաներ, եթէ նորէն չըլլան, մարդասիրական չենք ըներ, աւելի ծրագրաւորուած ձեւով կ'ընենք, բայց երիտասարդներն են, ըսենք, ապագան եւ պէտք է երիտասարդներուն վրայ շեշտը դնենք։